Uqduq tanq ma, ngaq-euq shirdan nar พรสวรรค์ laer ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-awr nar, aqjeq garkawv nga aernar, Miqyaer ngaq-anr sheuq-eu nae bosav naeqlaf-eu garkawv. Ngar arbof sawq วันสุดท้าย เทอมที่แล้ว ngae ngar hawq-anr bae uqlar paw dawq gar bae nae lokeu coeq-awr, nae nar ngar lokeu coeq mr ngae, Miqyaer guiqlanq huiq mawfnya jeq mirnae nga aernar, gharjeq ngaq bae nae teu nar laer maqbi coeq nar naeqlaf mirnae lawr. Nar จริงๆ nar heugar jawr tsawrhaq nar รถโรงพยาบาล bae bi to lef ma laer narhaq ngaq bae nar ngar aernaeq-awr-eu tiqjeq maqngar teu nar maqlav nar laer aernaeq-awr, nar mirnae Miqyaer guiqlanq huiq mawfnya jeq mirnae nar, ngar โรงพยาบาล artiv keuvni maqbi le keuv-euq mirnae lawr nar, khoernar taef maqngeur ngar ปิดเทอม nae nar irkanr-euq irgar bae guvguv ir ma jeq mirnae nar lokeu coeq mirnae nar, khoergar taer noeqkeuv mirnae lawr, เหตุการณ์ coeq khoergar taer noeqkeuv mirnae guv-eq. Nar garnae nar ngar ngaq aryuif nae jawr ir-eq bar ปิดเทอม nae nar, taqlaq bae ir gar bae nae, yeurzaq ir gar bae nae nar, par ganyaq-awr uqduq gapyaef nar, หลายนาที laer dov myaq-ir taq nae jawr nae nar, har noeq lar ngae, ngaq aryuif ngaq bae kur kur jawr-awr lar-euq aqjeq nya laer. Aernar ngar mirnuiv byae dovlef ngae, khoerngae nar tiqjeq maqmawr lar-awr. Lavlav taer mawrlar, myavpyawq laer khawf maqsiq lar aerkhawf ni, ngaq aryuif tersar mr-eu garma. Nae nar ngar khawf guv maf-awr aqjeq ghae lar laer ngaq bae lawr. Nar yawmuiq paq-aer laer ตั้งสติ laer nar mawrlar mawf-awr nar, laer lawrlawr hawngae, ngaq aryuif khawf mawrlar nae nar, khoerjeq khoergar maerkar deuq nar bar รถโรงพยาบาล bae to naeq nae bi lav lar-aq aerkhawf ni, ngar aernaeq-awr-eu tiqjeq teu nar maqpar ghae mya laer aernaeq nar, heukawv รอบที่สอง ที่แบบ โรงพยาบาล keuvni maqbi le keuv-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq mawfnya nar, garnae nar, par guv jeq lar nya siq aqjeq mirnae nar, lo coeq-eu khoer geuf kuir lar nae nar, smq jawr paq if-eu par gaqmyaq mirnae nar, par guv jeq lar nya siq nar, lokeu khawf maqciv peuq, lokeu khawf maqkar peuq nae, tsawrhaq khawf bae maqpar mawr-ir peuq laer tov pyeuf lar-awr guv jeq ni maqanr lar nar, ngar khawf noeqshaq ma aqjeq mirnae nar, heugar uqlar nar arbof jawr-ir nae lokeu yakar mirnae guv-eq. Teunar uqlar keuv ngae nar, lokeu yakar aryamq keuvlar nar ngar khawf, arnav guv maqsiq-aer khawf ni ngar guiqlanq shar-aer, aqyawf shar ngaq-aer nar ngar Miqyaer baenae kur-eq-awr, Aqda Miqyaer-or, Yawshawr Saflar-aer Sanqpaq Yeqsur laer smr aqluf kur nae, ngaq nae lar naeqlaf laer nae, ngaq nae ciq lar, ngaq nae jawr lar laer nae, nae nar ngar khawf tov har sar ngae, ngaq baenae siqlar-awr bar-eu ngaq nae jawrluf mya laer siqlar nya. Aqjeq mirnae nar, nuima baenae lurlar-awr-eu, ngar taq taer jawr maqjawr nya laer tov siqlar-awr, nae nar ngar khawf tov-aer guv nga laer jan maqgar Miqyaer ngaq nae jawr mae nae nar mirnae kar-aer ngar khawf nuijan-anr nae kar nae nar yawqjawr navluf tov sar sar nae tov kar-ir tiq mirnae, aqnymr noeqlar ngae, ngar maqpar guv-iq, muiq-eu kawv le peuq lokeu khawf, par kar peuq khof lar nae guv jeq dawqtawvluf byov-ir zir-aq-awr, nae nar, ngar nawmaf bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, Jarlif ardeuv Jarcoeq yawhuiq 23 yawnyir 1, yawmuiq-eu Miqyaer ngaq-anr jawr bo lof-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnga.